Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يقولن أحدكم», шух цхьаммо ма олийла боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «خبثت نفسي», сан дегӀ бехделла, со боьха ву ма олийла боху. И خبثت бохуш дош дац, и ма леладелахь боху. И хӀун боху Делан Элчано? Нагахь санна шу цхьаъ ца аьлча Ӏалуш дацахь, «لقست نفسي» алахь боху. ХӀинца и لقست бохург, خبثت бохург ший цхьа маьӀна долуш ду, амма дона дӀа ала фраза яц, цхьаъ чам боцуш ю, цхьаъ дона чам боцуш яц. Чам боцург ю и дӀаяьккхина боху. Кхин шуна, Ӏавд вац, Дала даржа лакхаваккхийла. Ӏавдас аьлла хилла шен цхьана муриде, божал чохь долу шен даьхниг хьажа аьлла. ТӀаккха цхьаъ цуьнан муридах стаг чу а веана, оцу даьхни хьаьжна, тӀаккха оцу чохь гомаш а хилла, оцу муридо аьлла: «Ӏавда, и гомаш-м ехкар йолуш ю хьан», аьлла. Ехкар йолуш ю аьлла. Ю, и дӀадаьлла, и дӀадаьллачул тӀаьхьа гӀой тӀехь хилла ШуӀайб бохуш, Ӏавди цхьа мурид, гӀой тӀехь. ХӀинца цунна тӀаьхье йолуш ю цигахь. Иза веана хилла Ӏавд волчуьнга. ТӀаккха Ӏавдас цуьнга аьлла-кх: «Хьенех, вала хьуна, сан даьхниг хьажа», аьлла. Цо аьлла-кх: «Ӏавда, и хьайба-м хьан дебар долуш ду хьуна», аьлла. Вукхо хӀун аьлла? «Ехкар йолуш ю», аьлла. ШуӀайба хӀун аьлла аьлча, «Дебар долуш ду», аьлла. Оцу метте Ӏавдас элира бахара: «Долчуьнгара даккхалур дац», элира бахара. «Доцчунна дала а лур дац», элира бахара. ГӀиллакхий, къамелан гӀиллакх ду иза. Къамелан гӀиллакх ду и, ду иза, кхетий ахь. Иштта элира бахара, кхетий ахь. Веза сийлахь волчу Дала декъал дойла вай. والحمد لله رب العالمين.